Jambili NGO pen Mukim Rongpi arong along chethan chimum amei mate awareness program kepadopon. Pini Paipai niphai phli arni Borjan constituency keparlo Mukim Rongpi arong along raki ahormu pen kachingrai nangji mate drugs abuse and child labour aputhak chethan chimum amei Jambili NGO pen padoponsi mesen kapachunpon. Labangso amei along Jambili NGO ameiphu Manav Terang, Assistant Field Officer Jameson Teron, lapen NGO Farmers in-charge Sangpi Kaphir Terangpi atum chetongdunsi chethan chimum amei mesen pen lapen ardi dochot pen pachunponlo. Labangso amei along risomar okorjang atum raiki ahormu pen kapachingrai nangji lapen lo kapacharlidun pen ale kelongji, boche sonse aputhak lapen avur pen kopusonsi kachingrai pon nangji ma lapen non ove asai katiki mate modern way of agriculture activities aputhak haihusi sikjit pen chethan chimumpon. Jambili NGO aputhak Assistant Field Officer ahin pen lamthe jaidet aphi meiphu mate President Manav Terang ahin pensi kadokave alamthe ta sikjit pen rat angno jaipon. Rat atum chedon sar aphi meiphu alangli ahin pen Jambili NGO Farmers Group Mukim arong apharman sengpon. Labangso sai katiki asan chom along meiphi ke Sangpi Radha Beypi lapen chunbangpi ke Rosima Beypi aphansi pekpon. Lasonsi Sangpi Maloti Terangpi, Sangpi Molika Timungpi, Sangpi Rengbasa Inglengpi, Sangpi Domphui Rongpipi, Sangpi Majuli Terangpi, Sangpi Rani Tissopi, Sangpi Lina Rongpipi, Sangpi Malini Terangpi atum aphansi klembangpi arpu kepekpon. Rat atum pen lapuson rong rup along nangkahumri lapen keme kechok ason nangkethan nangkepare tekang apot jasemet meiphu Manav Terang alangli kejapon a-NGO aphan suri suri kachoro pajirpon. Lapen Jambili NGO along kachepa-okdun long ke kopai kemelo pusi rat atum ningje rinti. Hanjanglangso pen Jameson Teron lapen Trison Lekthe, Karbi Daily News.